ရှာနေတာပေါ့နော်၊ ရှာနေတာ ပျက်စီးနေတာဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ တစ်ဖက်တစ်လမ်းကနေပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ ဒီသစ်ပင်ပြုန်းတီးမှုပေါ့နော်၊ ဆိုတော့ အဲ့ဒီအရာကို ကျွန်တော်တို့ သစ်ပင်စိုက်ပြီးတော့မှပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ တနည်းအားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ ကူညီမှာပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ ပြန်လည်ပြုစုမှာပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အစမှာ ကျွန်တော်တို့ပေါ့နော်၊ ဒီအများပြည်သူစိုက်ရမှာပေါ့နော်၊ ဒီ public မှာ သွားစိုက်မလို့။ ဒါပေမဲ့ပေါ့နော်၊ ဒီခေတ်ဒီခါ စနစ်သစ်မကောင်းတဲ့အတွက်ကြောင့် အရင်နည်းနည်းပေါ့နော်၊ စိုးရိမ်ရတဲ့အခြေအနေတွေရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် ဒီဘုရားကျောင်းမှာပေါ့နော်၊ ဘုရားကျောင်းကလည်း ကျွန်တော်တို့အားလုံးသွားတယ်ပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့အားလုံး ခရစ်ယာန်တွေဆိုတော့ အားလုံး အများပြည်သူစိုက်ပေါ့နော်၊ လူတွေအများကြီးသွားတယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့အားလုံးသိရှိအောင် ဘုရားကျောင်းတိုင်းပေါ့နော်၊ ဒီလိုတိုင်းပြီးတော့ သွားပြီးတော့မှ စိုက်ရခြင်းပေါ့နော်၊ အဲ့လိုရည်ရွယ်ချက်ပေါ့နော်။ ရည်ရွယ်ချက်ကြတော့ ကျွန်တော် အရှည်ကြီးတော့ မပြောတော့ပါဘူး၊ ဒီနေ့ အချိန်လည်း သိပ်မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် အခုအချိန်ကနေစပြီးတော့မှ ဒီလူနှစ်ဖွဲ့ခွဲပြီးတော့မှပေါ့နော်၊ ကျွန်တော် မခွဲသေးခင်မှာ ဒီမှာအရင်ပေါ့နော်၊ နည်းနည်းလေးစိုက်ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ လူခွဲပြီးတော့မှ သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်။ Pv̀mré zàbè. Ngàí pv̀mré. Loni nvmlat taq zàbè ò pø̀ng ò, kayv́ng kì wvng shì shvchø̀n shvgà we wa dvshé. Ngà bø̀ng nø pè Chin Ong e, ngà nø gong gvtong wvng kaq vl we ye. Ang rvp nø Pungsan rvp seng e. Kèní wa shvte yo, along vsìsìn nò í, welòng shø̀ng kvt we vsìsìn tiq yv́ng lú nye, kvt nø yalòng kadø bø̀n we wa we ang mvtú gø svmaq shvte zòshá. Nøngmaqí yadø kwàì we bv̀nlì mvtú nø ya mònggàn taq ó kvt nø ya climate change, global warming gvzà bv̀n dèí rvt nø ya dvpvt dvlan wa dòng taq kèní nøngmaq shvngø̀mré gǿrv̀m kèní dvzaqshì nø wedø tobat ya shvngshì v́m gø shvlē dang nø ya rvgaq tø̀m dvpvt gø té shvlē, ya dì udu pvt gø té shvlē, ya shøngtø̀ng taq kèní oxygen ni lúnshì rvt nø ya dvkø nøngmaqí dvdà mì nø ya dvkø shvngø̀mré dvhøm shvdang í lúnge vdø wedì tiq mé ku taq kèní nøngmaqí wàlv́m dvdvm bǿshà we íe. Zà wa íe, íní yadø wáshì we ang vsìsìn lòng ó zv̀ng kaq gø wáshì we vl ma, wedang í vzv̀ng kaq dvdvmshì we ang mv̀nggá rì nø kaq kadø gv́lshì we vl ma we ang svmaq shvte zòshá. Zv̀ng kaq nøngmaq ku taq kèní wáshì we nø shì màvl ó. Akvt nvmlvp tiqpaq í kaq íe nøngmaq ya shvngø̀mré taq dèní wàlv́m kvtlv́m shvrà nø ya KBC, dangí RCM, dangí COC, dangí nø ya AG5, dangí nø RBC, dangí nø LBC Lisu Nitchen Dendo ni. Yadø ku angmaq shvrà ang dí dangí ya noqgø chv̀mbwang ang kaq ó kaq ni nø yadø ku tiq gø ó tiq gø ya shvngø̀mré màbóng we zìlv̀ng rérì hømshì nø tiq gǿ nø tiq gǿ ya nøt vrv́m vrá dang té, téwa nøt tiq gǿ nvng tiq gǿ nøt vrv́m vrálv́m rvt nø wedø ku dvdà mì we gø vle. Ò, zàshvlá. Íní nø yadø nvng sing nø ó, shvngkà tashì kaq, yadø shø̀ngkvt we dèní lvmàng nvng sing nø kadø nònggùn zíkà ó dvshat kà tiqdóngcè vl nìnø shø̀n a dvsha. Shvng màvl kí nøngmaq svng gø cúnshìlv́m yvk e ó gvzà yvk we rvtø̀ í yà. Ya mònggàn paqzí nø tìni nø tìni hvng mànshì gø ya daiq chv̀m rì. Mème wà lóngà. Dangí nø didó byung dí muq we daiq chv̀m rì wàlv́m rvt nø wedø gø shvng rì kaq yaq mò gvray pv́n mv́n jàng shvng rì kaq nø yvp dangí wedø gø svng í wàì we Ingkvdè rì, Bilat rì, wedø chv̀m rì gvzà wà lóngà. Wekvt ní nø mònggàn nø gvzà nv́mtuq tuq í bí we dang kaq tìbaq cøpyøt gvzà zà dø shvmka lè ó mònggàn, ya mònggàn nø gvzà zà we rvtø̀ í yá mì rvt nø nøngmaq nø dvpvt dvlán wa tòng kaq kèní nøngmaq vdè lúnshì dv́ngte nònggùn dvzaqshì dv́ngí we shvngbe nø vdø gø tiq bin kvt bó mé nø ang lvpat nø vbin dvtdv́n nø vnésóng nø nipbang cèchì wedø ku í rvt nø nøngmaq nø shø̀ngkvt we bv̀nlì taq nø gvzà dvzaqshì ràe wa lòng kaq nònggùn zí mvyønge.